delete thing na lo thli thin tu te chi bai ule aloe vera thatna te aman tang ka na te soi ila aloe vera hi aloe barbadensis te ponte boka man lai a BC so paru te bel tang khan taw khanin Egyptian ho chon dam doi alo mang dei to a alara inbul vela po kan ching sa a company rang siam aloe vera mu tu te po atamani hi aloe vera hian in vitamin A vitamin C vitamin E folic acid choline thiamine riboflavin niacin le pyridoxine te pa ya aloe vera hian thlai zinga vitamin B12 pai tlem te zinga mini thlai hian in vitamin B12 hi pai vak lo ani aloe vera hian amino acids le fatty amino acids apai tama amino acids somni pani vel apaya essential amino acids pariat te apai boka aloe vera hian plant sterol pathum cholesterol thachi tempesterol le beta sitosterol apaya heng te hian thil huat hemi allergies kan ti te ti ji om theya hemi pumpuya thur tam acidity kan ti te po hi ti ji om theya aloe vera hian fatty acids linoleic acid myristic acid gabrylic acid oleic acid palmitic acid stearic acid te paya heng khang kha thil pai kha tle ba zong chu ni maya aloe vera hian in hemi taksata da thil thale tangka hi somsari chuang apaya kha kha soivek se ni lo wanga a thila pai tam taksatan thil pai tam mawang te hi taksatan hian tha em a he wangian taksata thatna po anga a oi omlo khopin taksata la thatna hi anga a ai wang hianin tinreng dam doi ti hi ai me hle ani taksata thatna tlema zong te han soi ila ama sabera chuan aloe vera hianin hemi chapai digestion hi apuya hemi ril puilong le hemi pumpuya thur tamtan te po tha a hemi kan ril te hi ti resel theya aloe vera hi hemi ha le honey na puam tiang hange tiang tan te tha a hemi atui na hianin hemi kachunga na ni hrik te po hi dole theya hemi kachuna le vung pan tiang sesela rang tan te kha tha a e wang hianin toothpaste te po hian aloe vera tel na hi omnual reng ani aloe vera hianin hemi kan ko chunga tu le bol hlo pai chu hi apuya hemi taksa ti faina body detox na thatak ani aloe vera hian hemi kan blood pressure te po vong dik theya hemi thisena cholesterol omza te po vong dik theya he wang hian thisen kal te po ati chak thei ani antioxidants te po apai tama he wang hianin hemi natna ben von thlen thei free radicals te po dole thei ni yan aloe vera hianin kan soi fo taksa ve him khol immune system te po ti chak theya vun nanna sang tan manna om tek maya ka nga te tha a vun pem le hlia ma te po tha a hemi san ba na te po tha a hemi ran nung chi sang se tia tan te po tha a ran nung se kan ti he ni mi sapai fa si ni lowa hemi ran nung chi sang se ta he tha a hemi kan vun te hi ati fan tha theya vun ati nung theya he wang hian mi te po ati tar har thei ani aloe vera hian hemi natna hrik kan ti mai bacteria te virus te le fungus te etiang dole theina hi aneya chuan inflammation kan ti fo taksana le vung te po ti je om theini hemi vun thak kan ti te po ti je om theya thinei lai har satna rang kong na le atiang tia ta kha ti je om theya taksap pem le hiam te po te dam ma a hemi ru se na a te ru se te yang ta po ti je om theya hemi thisena thum om blood sugar level te po ti hiam theya pumpui pan te pumpui long te po ti je om theya sam tan te po tha a sam te po ti nung theya hemi lu phut tan te po tha a eng ba ka hian hemi ti rol na le rol etiang te po hi ti je om the ni
aloe vera hian in cancer natna dole theina te po ane hriat ani a emi cancer an kolna radiotherapy wanga satna te po ti zia om theia emi aloe vera na silfai nuwa emi achunga tuin na om hi thiang lim takala chho turani a emi atui nang hi kha tuin nang kha muro thataka khunga fricha da that mai thei ani a emi kan thei tui in tu te po hian thir fian te ni vel te po atel ve mai thei ni aloe vera hi emi a oil te oma taksa noi chi te le mai noi te po niang chu in ei chi te face pack anga man na te po a oma in taksa ba ka face cream ata na man na te po oma hair oil atan sam te po tinung thei tianga na om boka amuma e tur te po a oma in a juice in tur te po a oma tiang khanin aloe vera hi asiam dan rang a oma khang kha a thatna tlang pui ka so thei chu ni a thil pa dam taka wang hianin thatna anga ema tin reng dam doi ti la ka sui sual lo ani aloe vera hian enga that lo na side effect te po nei ve theya kan e tamu tuk chuan hemi pumna te po siam theya ko thalo ba ka luak te po siam theya in he ba ka kan e re tuk chuan in e khal te po kha asiam ve dei thei bokha tin nu pum chuan nau te in ngong thalo ani em nei loin pi hria chuni chia lo ma se aloe vera e tam hianin hemi chhul hi ati che thei enga chhul ti rol te po kha ati fan ati che thei a hriat ani wangin nau pai tan chuan ei lo him berani tin thil dang ang bokin emi aloe vera hi huat pal the ni yang aloe vera hotan chuanin ei lo te po kha a thanga khang kha aloe vera thatna le man tang ka ya te kan soi thei tlang pui chu ni te se